ja neid lugusid üles pannes me leidsime ka selliseid laule, mis ei ole kunagi saanud mingisuguseks hitiks. Ma tean, et täna siin saalis on inimesi, kes teavad Termika loomingut päris hästi. Et on ka sellised inimesi, kes tahaks võib-olla ainult neid kõige tuntumaid, aga kuna meil on täna selline võimalus, siis me tahaks mängida midagi sellist ka, mida me tõesti me pidime proovi tegema ja see on suur asja. Sest et Termikas ei proovi. Tavaliselt proovi teevad need, kes palju proovi teevad, nendest saavad head proovi tegijad. Et meile meeldib mängida. Nii et vaatame, kuhu me selle looga jõuame, kas ei tule nii saama. Ja tagasi ei vaata. Ja kui
Kutsun niin, kuristi, tahan niin, kuristi.